premier numéro de Poèmes partagés. Laurence Chaudouette, Espérance du retour. L'éther blanc de ces couloirs déserts, ensorcelé la chaise vide. T'assiéras-tu, là, seul, pour une litanie silencieuse, récitant les paroles sacrées de ta propre mort, avec cette douceur d'arbres et de forêt dans tes yeux grands ouverts. Je ne signe aucun nom au bas des feuilles vives, je ne trace aucun signe visible sur le souffle. Je n'arrache nulle chose aux formes enchevêtrées du monde, ni même un cri, ni même le silence. Appel. À l'interstice d'une fenêtre, un visage complice. Nous vivons ces jours lents, enfouis sous la sueur. Quel corps ouvert nous donnerait ce vide? Tiens-toi debout et laisse se défaire les ombres. Dans les bourdonnements du silence, dans leur lent apprentissage du désert. Et tiens-toi debout dans ton travail dérisoire. Il suffit d'entr'ouvrir la fenêtre. À ton aventure dessinée dans le lointain, j'ajoute mes petits pas d'enfant qui s'obstinent. J'avance avec lenteur en retenant mon souffle. Ton empreinte est si fine sur les feuilles sauvages et ton haleine infime dans les frileux. J'avais cette habitude de porter à ma poche ta main fidèle dans ma délirante solitude. Mon doux oiseau à gorge rouge, porte au dehors ce cœur serré. Au soleil roux plante tes griffes. Au paysage rond, lacère, déchire la blancheur des poitrines. Nous sommes nus, les emmurés. La nuit aventureuse file par les yeux des toits, et nous tambourinons sur les parois de nos cœurs, en attendant qu'on nous emporte. Marc Delouze. Sonnet, sonnant sa fin. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, les vagues des splendeurs. Charles Baudelaire, Vie antérieure. Sous le calme des rues, les clameurs étouffées. Sous les eaux silencieuses du port désert, les monstres marins des enfances désespèrent. Sous le poème, l'incendie des eaux brisées. Tout est tranquille. Il pleut de longs silences bleus sur la croupe des quais, sur les cheveux des mâts. On vogue à la goudille, on tremble à chaque pas. Pitance abandonnée sur les étals des dieux. Que faire alors de tout ce temps? Comment tenir? Encagé dans les gestes contraints, le présent avale le passé, crache sur l'avenir. Quand les loups affamés dévorant l'univers déserté vomissent sur les agonisants, que pèse le sonnet? Que vaut le dernier vers? Un sonnet du silence et de la renaissance. Et encore, et encore, et encore, et encore, la folie nous reprend d'attiser les tisons des chiffres fatigués. Sur le mur des prisons, ces fétus de graphes alignés, ce sont des corps, couchés sous le granit de nos oreilles lasses. Sous le flot continu des infos indécentes couvent des souvenirs de braises incandescentes. Nous n'avons rien appris, rien retenu, hélas. Ces mots, ce sont des morts, ces silences, des deuils. Rien n'est dit du vivant, on reste sur le seuil de la douleur autant que de la grâce. En vain, on chercherait dans l'air l'ombre d'une euphorie, quand le monde se tait et qu'une voix sortie de la méditation se fait entendre. Enfin. Nathalie Laureau. Venise en poésie. 1. Une pluie d'étoiles inonde la lagune. C'est une nuit romantique, apaisante et blanche. Je presse le pas sur le Rialto. Il est fait toujours froid de toute façon. Un vol de pigeons sur San Marco. Fermez les yeux, écoutez. Mon rêve de poésie vénitienne. Des fées scintillantes. Lumière multicolore des nuits du Grand Canal. L'hiver de Vivaldi, c'est Venise sous la neige. Venise en poésie. 3, 2.
L'ange du carnaval glisse sur son fil depuis le campanile. On est tous masqués d'or et d'argent. Qui reconnaît qui? Une fée fleurie ou un ange de satin? Qui est ta voisine? Mais aussi un joker au regard sadique. Ils se permettent tout. Plus vraiment de repères, on a basculé au siècle dernier. Des fêtes de couleurs, du cristal et des tulles. On se croit à la cour, mais en attendant, fuyons les Casanova pervers à l'angle des ruelles. Une longue cape de satin noir tournoie, puis disparaît dans la nuit. Venise en poésie 3. On batifole au champagne, les violons sous les grands lustres nous enivrent. À minuit, en courant, dans les ruelles sombres, j'ai brisé ma pantoufle de verre. Puis au fond de mes zones de crépuscule, un ange en arc-en-ciel a surgi. Il semblerait que tous les contes de fées soient réunis sur San Marco. Pas de place pour les vampires de caniveau quand on rêve en couleur. Venise en poésie 4. Le palais rose et de dentelle, des doges ou pas, je les peindrai les yeux fermés. Le soleil hivernal me glace, mais je vais rester là jusqu'à minuit. Je regarderai les lacs lacunaires, visibles à l'œil nu ce soir, on m'a dit, et les bateaux passés sous les grands ponts où on aime noyer les violences éternelles. On y ressent les désespoirs romantiques du 19e. Les envolées mélancoliques, précipités sous 2 siècles d'eau verte. Venise en poésie 4. Ouvre ta main, des étoiles s'en échappent, celles de tes yeux. Un monde fou de beauté joyeuse, difficile de rejoindre la terre ferme. La voie lactée veille sur le Sérénissime contre vents et marées. Un cappuccino, la sensation intense d'un moment attendu. Vivaldi a envahi le salon. Je tire les rideaux sur l'hiver et la nuit. Venise en poésie 6. La foule au visage masqué m'oppresse, des milliers d'yeux jamais les tiens. Je rêvais d'un prince pour le bal. Je n'ai croisé que 2 bouffons et ces masques blancs qui glacent jusqu'au sang. On croit être une princesse, belle comme une aurore, mais les crapauds restent crapauds. 5 heures du mat. Le silence est partout. Seul un marquis ivre titube. Mathias Lair. La langue maternelle. La langue me nique maternelle dans la bouche. Ces mots m'empaffent, gros sein bien mis, profond, son cahier, bien structuré où il faudrait trouver mon être. Cette langue, en user par convenance, garder le secret, ne pas être dans son nom, me décaler de ce qui, par cette langue, pense en moi, bannir le poète, têteur d'infini. Ainsi faut-il naître pour naître. La travailler, lui faire dégueuler mon être, mal embouché, ainsi châtrer la langue retournée à sa patte d'avant toute cristallisation, suivre son étrange travail avant l'envol. Dans le vide aérien d'un phrasé bien michetonné, entendre d'une oreille interne la langue chaotique d'avant la langue pour la refaire, dénouée de l'impérial téton. Est-ce des tics qui te jouent encore? Te voilà pistonné dans l'inaudible foutraque. Pourquoi tiens-tu au désossé? Que faut-il recracher? Enfant, je vomissais son lait. Comme un bouc entêté contre le clos frappe à l'absurde, sans écho. Recommence cette question d'une passion d'être. On y voudrait une grande réponse. Au lieu du balancement doux d'une branche dans le vin de nulle part. Il faudrait le refuge esthétique du poème décliné en poème, ou retrouver mon tout d'animal religieux, d'emblée relié à la chose, à jamais perdu. Stéphane Cazeneuve, Fuckman, The Brodigand. Et qu'on me recycle dans le texte,
en français dans le texte, comme dans la gare centrale, son terminus des mots, sa station du lointain, qu'on me recycle dans le texte. Il n'est question que de passer par un long questionnement, parfois sans réponse. Texte à ne pas jeter sur la voie publique. Merci de te pencher sur ma vie, poésie. Comme le dit si bien un certain Brodigan, pauvre con jusqu'au cœur. Ce Richard Brodigan, pas d'humeur à écrire un poème aujourd'hui, disait-il. Un poème à trouver pour ce titre. Il y a quelque chose qui ne va pas dans ce texte. Mais quoi, au juste? Poème tiède, car les tièdes gagnent. Je n'ai pas trouvé de titre valable à ce poème. Dois-je avoir un peu mal en écrivant ces mots? Si peu. D'un temps de fin et fin des temps, comment dormir vrai? Quelle partition dois-je jouer? Qui sait l'amour qu'il faut écrire? Ces mots, un jeu à somme égale et à somme non nulle. Je vois dans les yeux des générations la poésie en devenir. Nuit mes lumières. Je me suis libéré des pesanteurs trop tôt. Les forces ennemies entament leur descente. Mon hiver intérieur, ma zone de confort. Seul on ne se porte pas si mal. Ne serais-je au fond qu'une frontière, un interdit? Dieu me donne du talent et le reprend. Il faut s'insurger tous les jours. Prier n'est plus utile. D'inquiétant et d'inadéquat. Provoquer la matière et retrouver le point d'équilibre. Des mots dans bien peu de choses. L'extraordinaire se concrétise enfin. Est-ce le temps qui cherche à passer malgré moi? Je dois le vérifier. Aucun Dieu ne me veut à sa table. Des lumières sont entrées, chez moi par effraction, par diffraction aussi. Tout semble plus possible à la lumière du jour. La terre en mon absence est redevenue plate. Tout chemin semble être une déviation de soi, en soi, pour soi. Tout le terrain perdu me rattrape. Je vais sans langage. J'écris dans un subtil jeu de miroir, tiédeur des jours. Et s'accomplit l'œuvre du quotidien sans moi. Didier Maillère. Oh, les vaches, allongées dans les herbes hautes, leur cuir tanné les protège de l'ardeur du soleil. Toutes blanches, toutes couchées les unes contre les autres. Comment faire front, se rendent-elles compte qu'elles pèsent pour être dépecées? À leurs yeux, dans la vague blonde, je ne lis ni peur, ni méfiance. Mais faut-il s'y fier? Avant qu'elles ne se redressent, pour brouter et brouter encore mes yeux dans leurs yeux, voudraient percer le mystère de tant de placidité. Sommes-nous nés pour être mangés? Entre une vache qui rumine et un homme qui lambine, entre la machine qui va broyer ou le matador l'estourbille, je ne suis pas sûr de notre avantage. Entre la bouse étalée qui fait plash et le paix confit expulsant la crotte honteuse, l'une servant de lisier pour de belles moissons, l'autre se confinant dans nos eaux usées, je vote pour la franchise de l'expulsion et me réserve pour le paix retenu. Bienséance oblige. Nicole Ardouin, l'office de la brûlure. À l'office de la brûlure, brûlons, toi et moi, jetons des brassées de sarments dans les failles de nos frondaisons. Brûlons, crémation gémellaire, brûlons mon presque siamois de cette étincelle née d'un feu unique qui se scinde en un incendie miroir, éclat sur nos chemins de vie. Feu unique, feu double, feu irradiant, dévorant d'où s'élèvent les étincelles de nos forges nocturnes. La fournaise extrême calcine et régénère, vivifiant cratère bûcher de désir. Énergie du vivant. S'étend sur ta peau une onde mendiante issue de contrées nomades, là où les étreintes courbent la raison et ancrent les regards. Dévorante torche enflammée. Je suis âtre, tu es Vulcain.
flambeaux de brousse sur chemin de traverse, tirons l'alcôve sur des étincelles de la dérive. Mesure désirante en désirade, nos corps vacillent, ancestral dialogue des profondeurs, sabbat pour sorcières, sourcières, autodafé de nos équinoxes. Le feu, ce feu traverse transvase sa source pour écrire nos fables. Donne-moi le temps de consommer tes brandons. Je veux faire chanter les cordes de ta harpe intime pour y rythmer flux et reflux. Laisse-moi retenir l'aigu de tes marées et me noyer dans tes vagues. Ce soir, j'habiterai nos humides incendies. Retiens-moi dans l'incandescence de ton souffle et la soif de ta gorge. Je t'enserre dans mes velours secrets. Depuis cet office de la chair, mon sanctuaire craque contre tes brisants. Immobile, je tourne la map monde jusqu'à tituber, et tous les continents ont ton visage. Dans mes rêves éveillés, abécédaire de ma fantaisie, je relis tes vagues à l'écume de mes fantasmes. Nous ancrons nos incertitudes aux légendes océanes. Mais il y a toujours une crique où l'oiseau chante, une grève où les sirènes peignent leur chevelure pour te faire frémir. Neptune désarmé. Rien, je ne sais rien, ni la meule ventrue, ni la mousse bleue, je ne sais rien, ni le bruit de la source, ni la couleur de ses rives. Je sais juste encercler tes selles dans la violence et la lenteur de mes glissements, te drosser contre les embruns du délire, haletant sous des houles d'effleurement, jusqu'à retenir tes tremblements dans l'écume d'un éclair, jusqu'à boire les mendicités d'un breuvage non consumé. Je ne sais rien, rien. Peut-être t'ensauvager avec la lenteur du liseron et la force des hordes mauresques. Déclic et vagues feutrées pour recouvrir ton corps. Feu d'eau jusqu'à incendier l'océan. Neptune désarmé. Je suis sirène à la fourche du ressac, à la fourche de la raison. La nuit aiguise ses griffes de louve dans les roseaux de nos garrigues. Une danse barbare se trame dans l'ornière des tabous. Tristan Félix, Gnossienne pour un suicide du temps jadis. La fille au violon emporte un corps dans son écrin enfance. Juste une main désaccordée dans l'écarlate. Les arbres ont encore trop de branches où se poser. La pluie sur son front ne ruisselle plus. Dans ma bouche, elle sèche, plus un mot pour l'aimer. Sous la terre, on nous aura perdus, chacun dans une boîte. Je ne sens plus mes doigts, comme je l'aurais tuée nue. Elle était morte en juillet. Pour faire rire la classe, ses 23 rubans sentaient la craie. Au fond du lit, l'antique pulsation d'une vie s'enchaîne, à l'abandon. Nul n'y coupe à la tête, au drap blanc. Elle est venue, la femme blonde aux joues de jade, sa nuque figée dans la glace. Elle a marché vers la tour, dressée muette au bout d'une corde. Tout en haut, je vois son épingle enfoncée dans le temps qui n'avance plus. Il mord sa queue de chienne folle. Mes jambes à parois glissent de l'aimer. Il faudrait être là, contre, auprès. Quand même, l'air plus ne touche à notre peau. Deux mains pendent autour du cou, en collier de phalanges, pour recompter sans faille le sang des perles. Le mur de la ville est lisse aussi. Il tourne à l'intérieur d'un verre où trempent des chimères défaites. Les rues cassent net aux angles. Les os de leurs carcasses longues et brusquement se la chantent comme au sortir d'un bar. Là, cet homme sur un banc, il boit. Depuis cet instant, c'est moi. Il meurt sans dire, sans remuer une feuille au-dessus. Sa main caresse l'ombre de la lie qui pigmente la nuit, sœur d'errance autour de chaque objet pris dans un creux. Pressez mes doigts sur l'écorce des choses, elles sont aux étrangers une musique seule, une sueur vive, une sueur, un suaire au sang. Trois filles toquent du bec à la terrasse, leur robe est une bulle pleine d'émoi lointains, elles seraient à aimer, à battre de leurs ailes.
elles auraient les pattes blanches, invisibles sur leur neige, cassées peut-être, et je les porterais titubant sur mes pavés. Sous les doigts du clavier, l'empreinte de tous les autres incertains, ils tiennent à une corde frappée. Que le marteau lâche et la note s'épuise, la vie atteint celui qui naîtrait dans le vide. Nul ne parvient à le poser au sol, à le toucher des lèvres. Sa dépouille d'enfant accorde la mort à la vie. Lappe le vrai à même la paume du songe. Plus tard, les noces chantent leurs fausses notes lentes en demi-lune. À celui qui jeta son chapeau, s'assit flamba bas la ville sans le sou, presque vivant. 7 peaux de l'homme, faux col et parapluie, 2 pianos branques, 840 vexations, et la petite fille aux grands yeux verts, partie sans son violon. Du coup, au cœur, la mélodie lancine, s'insinue par les trous, elle lèche au passage un peu de poudre aux yeux. Au-delà, je danse pour votre ville de cire, par les venelles du corps je m'en vais, composer un adieu. C'est mon bouquet de fiançailles. Dites-moi où sont mes fleurs follettes, mais où sont les neiges d'antan? Feu. Pascal Lecordier. La forte tête. C'est une forte tête, un têtu entêté qui tempête à tue-tête, ne fait que rouspéter. Une tête de lard, un râleur, un soudard, un rustre qui s'exclame au nez des belles dames. Un homme sans façon, qui lève les jupons. Oui, monsieur, bien tranquille au milieu de la ville. C'est un goujat perdu qui n'a pas de famille, pas un parent connu, un coureur de guenilles. Un être au regard louche, à l'habit farfelu qui porte les babouches, il va si mal vêtu. Qui plus est, c'est un sot, un voleur de gros mots, une auguste fripouille qui sur les murs gribouille. Moi-même, je l'ai vu, enfin presque aperçu. Pensez que je l'évite, pourtant certains l'invitent. Si, je vous le dis, grand bien vous en confonde, il paraît, dans le monde, on le dit érudit. Au bras d'une marquise, et semble-t-il exquise, il fait ses mercredis au bal des sans-abri. C'est que les temps sont fous, si maintenant chez nous l'on convie à la fête un poète. Claude Luesior. Billets. Même les billets de banque ont parfois un air sympathique, surtout les rabougris et leur dignité de baron fauché. Il y a les sangrales, les rigolos que l'on met prestement en poche lors d'un pourboire complice. Les gros sont plus respectés, pliés soigneusement, toujours trop neufs, avec leur mine de nouveaux riches. Il y a les faux billets, qui sentent fort la photocopieuse, les doigts mafieux à l'encre volée. Ceux qui achètent et ceux qui vendent, l'utile sitôt devenu inutile. Il y a les billets étrangers, toujours un peu suspects de vous rouler au change. Vous aurez en poche des reines oniriques, couronnes et sceptres compris, comme dans les contes de fées. Il y a les chiffonnés pour une baguette de la boulangère, aux douces opulences. Et puis ceux qui sont traits d'union ou traits de Cupidon, qui michetonnent à la sauvette. À propos, ça vaut combien un billet doux? Arrêt sur image. Carrefour nerveux, d'asphalte, de cambouis et de traces. Passagers schizophrènes, casqués d'électronique. Passage sans issue, indigence déchirante, déchirée. Radar prédateur, cyclope de flicailles à l'affût. Récolte de feu toujours plus rouge. Acier carnivore à la maraude pour mort en sursis. Mort de frein au goût d'absceste.
catalyse pour molécules d'oxygène à la débandade, poésie d'instant dernier. Jean-Marc Couvet. C'est l'histoire d'un Candide qui rêve d'être naïf à la place du calife. Pour Samuel Paty. Un seul mot. Lance, lance, lent, silence. Amphore ou sarcophage. À ma droite, une épure. La gauche est divisée. Attendrons-nous d'être des fous et autres apprentis cons? Qu'ils nous décapitent jusqu'au dernier avant de relever la tête? Intégrisme désintégrant, communautarisme intégral, islamisme ou séparatisme, qui peut prétendre mieux régner en diviseur qu'Ali? Visez au cœur, et puis coupez toutes ces têtes qui dépassent. Un seul mot, lancinant, source de tous les mots, monte au ciel haut, très haut, insidieux, à la fois seigneur, tsar, maître ou roi, et tous, saisis d'effroi, tremble, touché, faut croire. Force reste à la loi, impénétrable sonde d'or, hâteur, les voix. Un mot seul peut peser, plus lourd qu'un arsenal. Yahvé, Allah, Bouddha, Jéhovah ou Krishna, un seul mot qui fait fi de l'âme ou rit l'esprit. C'est compris, c'est compris. Un monosyllabique à la gomme arabique, mot corano-biblique, et ce mot fanatique, tout le reste éradique. Ô fatwa fatidique. Un seul mot hors cerveau en roue libre est l'écho du reptilien chaos. C'est le mot de la fin maudite. Il prend notre être en traître. À bien y réfléchir, il renvoie une image à la fois juste et simple de notre condition instable et transitoire. Et ce mot, qu'est-ce encore? Se moque, est-ce encore? Ignorant ou croyant, c'est du pas. Homme aime, et les simples d'esprit crient en chœur Hosanna, Inch'Allah, voire Amen. Oui, c'est con, la ramène. Atténuage. Ce n'est pas moi cette ombre noire qui se glisse sous la pluie, dans les interstices. Qui philosophe, oh la palisse? Ce n'est pas moi. Tel nuage ici se dissipe dans les regrets que j'anticipe, comme dans mes yeux quand tu flippes. Ce n'est pas moi. Cet homme qui craint les fantômes et qui se rentre seul at home, qui me déçoit pour qu'il t'étonne. Ce n'est pas moi celui qui t'allume sa pipe en dissipant nuages, qui se consume sans principe, à qui tu souris quand je flippe. Ce n'est pas moi, dit l'enfant, pris main dans le sac, niant la portée de ses actes. Oh, tes yeux qui fuient mon ressac, ce n'est pas moi, qui ne peut croire ce que je vois dans tes absences, dans ta voix, perdue pour la dernière fois. Ce n'est pas moi, celui qui fume et plus ne fume, car qui naître en rien ne consume. Ne sommes-nous que ce qui nous fume? Jeunesse et moi, nus en nuage. Car c'est bien moi qui m'amenuise en perdant cheveux, dents, chemise, craignant que fuse quelque Louise. Oui, n'est-ce pas? Et me regardant dans la glace, vieilli, je ne reconnais pas celui qui me fait des grimaces. Jacques Boise. Trace de bleu, le ciel dégouline sur les éboulis. Emporte avec lui ce cri d'un Milan noir. L'air est à fendre en ce milieu d'après-midi. La chaleur écrase les nuances de verre. J'essaie de les nommer toutes en un même instant, mais me heurte à l'épaisseur serrée et silencieuse des troncs. La résine coule, or blême sur les écorces qui craquent et fendillent. Mouvement lent, longue descente jusqu'aux racines. Ici, on dit que, si elle y parvient, la nuit sera éternelle. Bien sûr, les hommes surveillent, s'entremettent, passent dans le fouillis du jour. Pour se rassurer, ils disent parler la langue des arbres, caresser leurs blessures, les savoir saison après saison. Entre eux, ils voyagent.
Mais les cimes sont toujours trop hautes lorsqu'il lève les yeux. Le regard ne font que contredire le bleu des cieux. Alors ils regardent par terre, suivent, vaines des racines, leur lent battement, comptent des vivants et des morts. Choc sec et rapide contre l'écorce, invisible le pic noir. Je suis loin, à l'intérieur, dans la forêt, frisson, petite passée, toujours recommencer, froissement. Devant moi, l'air se froisse comme une étoffe légère sous l'habileté des doigts. Souffle, buée, j'observe le ralenti du jour. L'aube hésite encore à s'occuper d'elle-même. Sous mon pas, les jonchés de feuilles collent à la terre. Septembre aiguise ses rouilles comme d'autres leurs couteaux. Pour quel curé? Jean-Claude Tardif. Jeunesse. Mots étranges à fond de poche. Billets d'agate du jeudi, morceaux de réglisse dans nos mémoires. Parfum de mai dans le rire des filles. Le cou ambré du printemps, quand nos promenades s'y éternisaient. En limite des villes, dans les bois pleins, à l'orée des rêves et du désir, qui dans nos yeux s'appelait toujours demain. Nous nous donnions parfois la main, pour ne pas nous perdre, alors que l'ombre déjà marquait nos visages des premières rides de la nuit, gobait fébrile notre jeunesse. Il y a longtemps de cela. Tache de soleil dans la jour des fumées, odeur fanée du poème éperdue dans l'attente d'un chant d'oiseau, d'une comptine rouge. Pomme d'amour légèrement surie, délaissée dans l'eau figée des pages, en marge des corps éreintés. Pauvre musique dans l'arrière-cour du monde, où Guelata et Fatra communient à la même misère, à la même pitance dans la fumée des mots. Pourtant, quelque part, une rose s'étire. Quand viendra la prochaine gelée? Chose sans importance, grain de sable, où songent les aiguilles, saule chagrin sur les berges creuses, filet d'eau où se désaltérer, plante de pieds incertaines glissant sur des pierres rondes, pas tout à fait galets, mais blanches cependant. On bredouille un chemin de halage, on tremble face à la ponctuation des passereaux, vol léger sur l'ardoise du ciel. Soudain, on se rappelle l'hiver, reflet doux d'un tout dernier frisson, quand la patte du chat qui cajole sa proie dans l'ombre des briques chaudes. On se souvient du goutte à goutte sous le grès de l'évier, et du silence autour qui pétrit le poème, murmure une autre histoire. Voilà, s'achève donc ce premier numéro de Poèmes partagés. J'espère que cela vous aura plu. Je m'excuse pour avoir peut-être croché certains mots. Et si vous le souhaitez, donc vous pouvez m'envoyer vos poèmes inédits ou ceux libres de droit. Merci et à bientôt pour un prochain numéro.